Fenerbahçe ilk yarının son dakikalarında baskı arttırıyor. Van Persie yine sıyrıldı. Bir orta, arkaya bir Nani yakın mesafeden vurdu. İşaret gelmek üzere. Nani geldi. Nani. Kadıköy. Nani 1-1. Mehmet gönderdi Markovic'e. Markovic göğüs kontrolü iyi indirdi. Lazar Markovic gidiyor. Markovic pası verdi. Fernandao bıraktı. Nani! Süper gol! Geldi. Şimdi Diego gidiyor. Diego süratli ceza sahasına. Diego çevirdi içeriye. Luis Nani. Diego'dan pas, Nani'den gol. Mersin. Van Persie içeri doğru oynadı. Diego tek pas Alper. Gol pozisyonu Santos gol! Topağlara gidiyor gol. Topağlara gönderen Nani. Ve gol sonrasındaki şovu Nani ile. Nani çekti topu. Bir çalımda attı. Gol! Luis Nani'den harika bir gol Kadıköy'de. Şener. Şimdi Nani geliyor. Gol! Mükemmel bir gol. Luis Nani. Fenerbahçe 1-0 önde. Kaleyi gördüğünde affetmeyen bir oyuncu. Alexis Delgado, Ozan Tufan mücadelesi. Ozan Tufan topu aldı. İçeri Nani'nin golü. Fenerbahçe'nin ikinci golü. Savunmadan bir hata. Ramazan savunmanın orta geldi. Bir vuruş. Gidiyor Nani. Fenerbahçe 3-1 yaptı skoru. Luis Nani. Luis Nani serbest vuruşu kullandı. Doğrudan kaleye ve gol! Luis Nani jeneriklik bir gol attı. Kaya hiç beklemedi. Biraz ilerideydi. Kaya orta... Gökhan. Nani şut ve top ağlarda gol. Nani 3-0. Topla buluştu, golünü attı Nani.